Apa nama channel? Apa nama channel? Rang Jambak Kreator. Apa nama channel? Jangan lupa di-like, komen, dan subscribe. Sabari Channel. Jangan lupa di-subscribe, kecek eh. Informasi ini bermanfaat. Semoga sahabat semua, ya, semoga sahabat semua. Para junior, apa namanya kau? Pemula. YouTuber pemula, nak? Calon YouTuber pemula. Calon YouTuber pemula pada bingung. Katanya bikin thumbnail yang bikin masalah. Kalau saya sih bukan thumbnailnya yang masalah, kameranya yang masalah gitu. Kalau dia orang-orang ini bikin thumbnail katanya. Aneh. Thumbnail itu kan banyak pilihannya, itu susah kan. Download aja tuh KineMaster apa, thumbnail maker itu ah. Edit aja di situ semua. Kadang awak ngecek bae. Tu balimpik baso itu. Pakai ini, pakai headset. Nah, itulah tu, maleh juga mancaliak itu. Iyo, macam caliak je dah tu kan. Nang maleh upload. Yang lamo tu apo sadolah tu, yang lamo tu memang video urang yang awak upload. Video urang yang maambiak kan. Yo. Atu yang takah yang galak-galak tu mah. Ado ciek yang apo ndak lo rancak doh, pai mandi-mandi, ah, pai jalan-jalan kan tu. Kayak tadi. Lagi awak marekam surang mulai ko, ndak ka baa ge doh. Aman ni untuk YouTube. Ni jaleh tu sanak. Kok ado sanak ambo nang ka nio jadi YouTuber tu ah. Ah, itu nya pelanggarannya. Doakanlah kami Ciek re-upload, supaya channel kami ciek berkembang. Copyright, ah, itu yang dilarang. Jangan lupa komen, like, share Sabari Channel, Ya. Sabari Rang Jambak Kreator, Dan Rang Jambak Kreator, ndak ado pakai Sabari doh. Sabari. Ya, Sabari Channel, Ya. Rang Jambak Kreator. Ah, Gunuang Batu Channel. Baraja, nio baraja jadi YouTuber, tapi itulah dicari referensi banyak-banyak dulu kan. Ditanyoan ka kawan aku lah sanak caritonyo. Baa namo itu, bacarito samo kawan-kawan di Super. Sharing, berbagi lah. Berbagi. Tips. Lagi lah pantun je lo. Ado pantun. Pandai, dak ado pantun, dak pandai harus nah. Awak caliak nah, Bang, channel awak yang si Ja upload pai mamanciang tu, Bang. Ah. Kan di luar sadar awak direkam itu. Maksud awak sadar mato tu panciang jo kan, nah, kayak deta segala macam kan. Maksud awak jadi, nanti awak direkam urang tanpa itu secara spontan itu. Kalau dipikian ambiak video itu pun paniang awaknyo, ndak bergerak awaknyo. Yang penting video tu awak ambiak sorang kan, kan itu sebenarnya. Bukan video urang lah dia. Gunuang Batu Channel lah, itu maksud saya. Jangan lupa like, komen, dan share tu sanak. Perjuangan beliau tu lah lumayan jo tu sanak. Awak tahu nah dari inyo mambuek YouTube sampai dari nol, Bang. Dari nol. Dari nol mulai tu. Sampai kanai apo? Kanai penet. Pernah aja dulu pengalaman. Wih, hilang channel. Iyo. Baru lihat. Karano alun ado pengetahuan kan. Ah, jadi di situlah belajar kini jadi le kan. Dah, itu tu yang channel yang kanai penet tu ah. Itu sungguh sayang. Hah? Banyak pula. Subscribernya yang kurang aja, jam tayang lebih ya. Kira dah. Apo ah, jadi apo masalah tu sanak? Hah? Babayo soe nak. Vakum den tu 6 bulan tu den vakum, maleh den ambiak. Apo penyebabnyo mano mangko channel mano dipenet? Paja gara-gara anu mah. Gara-gara unduik takapik resleting apo. Kan itu tu apo? Memori batu ketek dah awak tu kan, kan siapapun boleh terjadi dinyo deh tu. Sabab lo pakai batu ketek tu kan lo pakai CD. Iyalah takah ko ba. Yang penting video tu original. Iya, original. Jan cameh YouTube ko, jan dinilai dek awak sorang kan video awak. Ambiaklah pelajaran dari kami nan baru-baru merintis. Nah, doa no kami sanak supayo channel kami berkembang, Gunuang Batu Channel, Rang Jambak Kreator, samo dan Sabarih Channel. Nah, itulah Sabarih Channel tu namo kampuang tu mah sanak. Iya. Jadi, dek awak pemuda Kampuang Sabarih namo sanak, tingga di Koto Tabang. Di Cibo lo lah, mano naiak namo Sabarih ko ka mato dunia kan. Mati. Itu memang apo? Memang jadi, kan, urang tu memang jadi kesal ni itu kan. Asli kesal. Vakum ni, bagai lamo den vakum dia tu. Di Google, YouTube. Baso jam tayang awak yang anu, yang jam tayang awak yang, jam tayang lah melebihi gitu. Cuman yang kurang itu lagi manelpon yang beb kecek kamu. Iyo, telepon lah beko. Enggak mah. Enggak. Ya, nasi urang lah ya. Iya. Aku kan nanya. Abang dikecek mah, abang dikecek mah, Mang. Manelpon. Yo. Angek je lah jomblo, jombloan, jomblowati ni banyak kah? Dunia ko awak nan punyo. Hai. Beko tinggal minta res. Pokoknyo lai cocok, barantau ndak ado. Lai cocok. Oi, beko lah nelpon sagan, Bang, ane galakan, Bang, dan kungku, Bang, wah. Yo, Bang, ado di Jati. Di rumah tunggu aja, Sungai Pasak tu tunggu. Eh, Sungai Sirah tu tunggu. Tarompa aja lah model ko, model ibo je ni, Bang, dah. Tarompa lah bakarek, ah, lah bakarek. Ah, sabalah liancak je lah, wah. Lah ibo je liak doh. Sanak ko keadaannyo santai mah sanak di kampuang ah. Iyo. Ko caliak sanak tu, model ko lo ka jadi YouTuber ko bantuaknyo sendiri je dah cakap. Ai, ko calon artis lo mah, cuman gagal kan. Di ma gagal tu? Pas babak terakhir mah. Pada pun tampuang dah habis tu sanak. Caliak kamera iduik tu, nak tantu ka disabuik dia. 2 bulan lah. 2 bulan lah tu, 50 video ni sekali. Dari pertamo apo awak caliak, awak kan tu lah iyo nampak tu, sekali lah iyo. 2 bulan. Caliak di video YouTube tu, pas video terakhir tu, ka video sambuang ni baliak, ah, bara jeda wakatunyo, ah, tu vakum tu. Kan nampak tu. 2 bulan labiah mah, caliak, cubo, cubo. Dah tu jaringan payah. Jadi, ya, jaring tu payah masuk, kan. Itu sana, kan. Atau, masa iyo bali HP maha-maha? Kalau tau bali, kok ndak, no? Bali HP tu sakaligus sinyalnyo. HP maha-maha. Ah, si Jap manga sampai 1000 subscriber, si Jap? Hah? Yang dilakukan? Yang dilakukan, yang penting awak tu aktif tadi. Oh, ko sarai untuak itu mah ya, supaya channel berkembang. Iyo. Kan sampai 1000 subscriber, sampai 1000 jam tayang. Lah jam tayang ini lah bara, Jap? Jam tayang. Lah sampai. Tayang anu sampai 2000. Ah, pokok awak di ota aja kan. Nah, kok tanpa settingan channel ko sanak memang murni. Iyo, bana. Murni ko mah. Yo, bagi nan sanak nan baru manonton, Nah, 1 bulan yang lalu sanak. Berarti keceknyo vakum 2 bulan. Tapi yo 3 bulan yang lalu, sasudah tu apo-apo tu lah. Sudah tu lah, itu sabulan, 1 bulan yang lalu, berarti kan masih dalam bulan dah. Video terakhir 1 hari yang lalu, patang. Anu mah ko? Video terbaru tu anu ndak? Yang jalan-jalan ka Santok tu ndak? Iya. Itulah video. Wah, tu baca harus dia membuat kau. Kan thumbnail kau nak? Tapi thumbnail mah. Ya, kalau thumbnail. Suruh ada kan, eh? Boleh ya. Ya, kau video lucu di weh. Video Sinso katanya. Sado kanai je kan. Tapi Sinso tu kan dia ni, jadok kan mainnya, dia kanai tu. Macam main mah. Ah, pasti tu. Tanyolah ke abang kameramen tu. Nah, sabananyo kan dari dulu kan pengen anu ko, pengen mambuek yang Awak nan anu ko nak tur awak ke tangan, Bang. Sajak, apa namo itu, sobok gitu. Jadi bagi-bagi carito, bak mambuek video, kok dapek berkolaborasi. Tadi malam den anu mah, den tadi malam kan den anu dak? Den di komen ang kan den sabuik mah. Kalua lah, jan sobok-sobok awak, jan kan. Sobok bae, nyo kan namuah kalua model lah. Ini lagi kalua, biar tapi tadi kalua bana. Oh, kalua, kalua abih bana, kalua. Kalau mana nangguang tu, semak bana awak deh. Jadi itu nan den anu kan, kalua, jan kan, kasih itu, itu tujuan tu. Tujuan kan, bisa apo, bagi-bagi carito, bagi anu. Apalagi kini kan Itu lah mulai, lah mulai dah. Apalagi kini kan subscribe ang lah, bagai ni. Lah 1000 sekian kan gitu kan. Kalau den kan masih 900-an. Jam tayang masih 300 jaman. Jadi, kalau untuk jam tayang tu bara maksudnya? Nah, tu jam tayang kan dari, anu apa? Kan yang dikaja tu kan 1000 subscriber dulu, nah. Sudah tu 4000 jam tayang. Ndak harus model itu juo. Ndak masalah subscribe dikaja nak jam tayang model itu doh. Pokoknyo kini ko samo jalannyo. Oh, gitu. Ndak, maksud tu, kalau 1000 jam tayang tu, baa akumulasinyo dari yang Masing-masing. Awak tahu 4000 jam tayang tu, kan? Kan ado pemberitahuan dari YouTube Studio. Pemberitahuannyo kan ado. Oh, YouTube Studio buka. YouTube Studio, prakteknyo langsung lah sanak. Jadi, koko sanak sabananyo lah lamo di YouTube, tapi di kecek tadi jalan buntu je ndak basobok dia tahu. Iyo, basobok jalan tarang dia sanak. Mangko cari lo, tahu kan. Bukan kan misalnyo contoh iko nak. Dalam logika awak je nak, Bang. Kan channel awak kini, ya, ndak usah kini 1000 subscriber. Kini anggap sajolah 1000 subscriber. Berarti dari 1000 subscriber, anggaplah dari yang video yang awak upload kan ado sekitaran 50 video. Ciek video tu misalnyo anggap sajo 10 menit. Ya. Nah, 10 menit, berarti itu kan bisa dikalian tibo, nak. Video awak tu 10 menit, dicaliak urang, bara urang yang mancaliak sahari kan gitu. Kini ko kalau video, durasi video 5 minit. 5 minit mancaliak kan 10 urang. Ya, berarti lah 50 minit. Kalau inyo manonton ndak tanpa skip, ya, berarti lah 50 minit. Ndak salah sajam sahari. Sahari. Iyo, ciek urang berarti nak. Iyo. Sajam, 4000 jam tayang tu 4000 hari. Ndak model itu doh. Inyo patokannyo, ko sanak, jadi indak baa je carito model ko lo nah. Untuk urang awak kan, anu jadi sanak ko, bermanfaat sanak ko kan. Ya. Kalau untuk urang lain pado urang Minang tu, kucik je lah diterjemah surang jo baso kan. Berarti Bang Gunuang. Bang Gunuang. Gunuang tu channel. Gunuang tu channel lah. Sekali disabuik nama channel. Yang 1000 subscriber tadi tu coba. Ya, 4000 jam tayang. Kini kan lah 1000 subscriber. 4000 jam tayang tu baa caro maituangnyo? Kan bisa ndak dikalkulasi dengan logika awak kan? Iya, iya. Kini ko, contoh, misalnyo video awak durasinyo 6 minit. Berarti kalau 10 urang mancaliak, itu kan 60 minit, kan sajam tu tibo dalam sahari tu. Nah, itu doh sanak, di sapo sanak doh. Sanak sadonyo. Jan lupo di-subscribe Rang Jambak Kreator dan Sabarih Channel. Ciek lai yang magang kamera. Gunung Batu Channel. Gunung Batu Channel lah, itu suaronyo maha tu. Jadi ndak kaluar kan. Nah, jadi kini ko nan ditanyo sanak tentang YouTube ya. Ya. Dah, patang kan, patang kan lah pai ka anu mah. Lah pai lo ka Pekanbaru, basobok lo samo YouTuber Pekanbaru. Siapa namanya? Ya, Bram Miller Channel. Bram. Bram Miller. Bram Miller Channel. Logika awak tu takah itunyo yang murah awak maitung eh. Berarti dalam misalnyo video awak 6 minit, berarti 6 minit video awak tadi tu ndak ado surang, misalnyo ndak ado surang, katiko urang tu mancaliak, 10 urang banyak yang mancaliak sahari kan. Ndak ado di-skip-skip, ado otomatis tu jam tayang awak 60 minit, sajam. Jadi model ko mah, kalau kali-kali YouTube tu sabananyo ndak awak nan mamikia. Jadi carito kini ko sanak arah ko belajar tentang YouTube ko mah. Jadi sasamo, anu ko marintis dari awal kan untuk YouTube. Jadi kalau lansuang model itu, sabananyo kalau untuk ilmu YouTube tu sabananyo ndak bisa instan. Kalau untuk belajar tu ya. Misalnyo ingin hendak batanyo, salasai hari kini sado, itu ndak bisa doh. Kalau bisa model itu, awak mungkin 10 tahun lalu lah jadi YouTuber, awak mah, berarti, Bang, kan? Ya, awak sekaligus jadi, yo, kan? Masa model itu. Contoh itu, contoh yang mahal gitu kan. Ya. Iyo. Contohnya sekarang. Ndak, awak dalam pangan awak kata itu kan. Berarti kalau ndak manga dibatasi, maksudnyo manga dibatasi dalam satahun gitu, batasnyo kan satahun nak biasonyo. Oh, jadi syarat untuk di monetis, ya. Monetisasi itu kan harus mencapai 1000 subscribe sama 4000 jam tayang dalam 1 tahun terakhir kan itu. Ya. Jadi, soalnya kan inyo kan model ibarat dalam rentan satahun tu inyo samo dalam itu kan. Ya. Kalau misalnyo di siko banyak jam tayang awak kan di awal, Pak. Misalnyo anggap dalam anu itu, ndak ciek video doh, rentan waktu tu maksudnyo satahun tu mereka mau ditangguak, misal awak manangguak kan, ah. Ya. Satahun tu mereka tu mundur. Kalau misalnyo jam tayang siko ado 3900, ya, samantaro ituang bisuak ko akan lapeh digaji ko, itu kan hilang tu. Nol baliak. Nol baliak. Jadi, 1 tahun terakhir tu maksudnyo nyo berjalan mereka. Mereka. Oh. Kecek itu misalnyo dapek tak tercapai dalam 1000 tu, jadi dalam 4000 tu dalam setahun. Tu habis indak? Inyo tergantung rentannyo, model ma grafiknyo tu. Grafiknyo kalau batumpuak dalam sabulan, misalnyo ado dalam waktu sabulan, batumpuak sampai 3900 jam, kan tu ah. Cuman dengan waktu berlalu, bisuaknyo tak ado sambuangnyo urang manonton ko doh, grafiknyo tu ah. Otomatis hilang. Jadi yang di muko ko berkembangnyo, tu mangkonyo, tu jadi sanak. Bahan itu yang penting, upload video tu taruih. Berarti rutin. Upload taruih rutin. Jadi awak tu ndak pernah putuih doh. Ibaratnyo awak kan dikaja di waktu kan, dikaja ajo kan, jan sampai kalah awak nyo kan. Jadi kalau untuk pemula ko sebenarnyo Awak urang asli. Kami ko urang Minang sanak, urang daerah, jadi urang daerah. Bahasonyo, maaf, sanak, yo. Labiah mudah mangaluan unek-unek dalam bahaso daerah kan itu maksudnyo. Nah, iyo. Jadi labiah lapeh nyo kan. Beko dibuek sajo di anu nak, di video bahaso Indonesia, sanak, biar sanak paham. Nah, iyo. Sambil baraja lo bahaso Minang sanak. Ko nak bahaso Piaman bana, sanak.